Kogono tongo kosok bahai monamno no baro kasubi nargi maya apo haike no bahai motom no bo kasubi nargi maya no bono bukungo tunire phayo motom jib jib engtheng monam hek engtheng no bono piri tongo hayungo kubi tamo tatal tamo shawi phunogoi kebno putecha nani belanya kothok kubi bo kubuno tatal no kununya jani asok thayo no asok ja je kubu shanai bo shawi mano kubi tamo je tatal sanai bo shawi mano tatal tamo nugyarok shiarok shawi manya phano sineike bebangno shiwuno tongo jora phaike joto nukjak bainai hani bagino hunjago jora kok sawo April tani thangnai no salmariwo reporter Ajit Deborma kami wo thangai kami tongko songlukurongni birman bikhata kaham hamia engai tomorong no kok thumka grand report nakha mungia kami tui thampoi kami wo kami ni lukurogbo birman bial nungjangnai ti kaham koroi himjai lama kaham koroi engmani bai khane joto kok bukprawi thung boprai sawe khnaraka kok thumni bisingtei Pia salsa salani ulono kisha bororo kokthumni bisingtei reporter Ajit Debormani mungoi tatal kok silka kamini bororokno kok phurungei koktoma thumo hwnei kok silja jaka tui kormo kamiwo thangai grand report namani aborok tui thampoi kamini bororo ya hwnei reporter Ajit Deborma tei kamini lukorokno tatal kok banokha Kubuno funan thangai political thngnai hunjaka kubuno tui koktoma thumnai Ajit Deborma nai badi tamo koksil jakai kisa bororo tui thampoi je 2 tarik April has halni jorago je surangsa channel ni ingei je media Ajit Deborma chini Dokhin Gobolnogor ba Manik Deborma edisi village phaigoi ba tui thampoi kami hunoi kasagoi kwangma borokni thanigo bo tapal phurungei ba kisu age sipen khanirok borok tak bohaino IPF digo phaiya ba BJP go koroi ba kunu jaga koroi tin abo hai borokno bo kisu phurungkhabo abo hai kok sari hni bo phurungkha je IPF ti ni biruddhe kok sagani bangai ba chini sar member Kumar Jomarte ni biruddhe kok sagani bangai bo omhai ke kok sari hni bo phurungei borokni thanigo lukoni thanigo bo kwbangma bo mahake sagoi media ni mungnagoi bo public ni thanigo bo kok haya mahake sadi hnei bo sarogoi je surangsa channel no je bo focus khaimani abo chini Telmar division youth IPF titrop theke abono sung selengo abo blackhin saya sung Simon kha je Ajit Deborma bo surangsa tini channel ni bo samung khaigo kintu ba sung oro sung Simon kha bo sudu salo simino surangsa tini channel hni bo samung khaigil horo hungke bo sipe dingni bo samung khaigil tei tipramo thani hni bo samung khaigil gai ni mangai jengor jaga Simon kha bo media ya bo ekjon khoroksa bo political leader hisabe bo samung khaidu kintu abo boni je mahai je samung khaimani abo bleke chaya gel jemiani je gothna je 2 tarik April 1 khali jorago je tui thampi kamigo kisu borok je tui thampi kamini borok ba oro Megar Kumar Jomatia ba minister ni para boni para to tei kunu oro ja kunu develop khaya kunu maya huni je kok sanai rok aborok already tatal kok sai tungu borok ta gohaino CPM kho borok kunu party IPF ti khaya BJP go khaya borok je age CPM khati borok CPM tong borok je miya kok sanai khoroksa agini je CPM ni member ngai bo samung panjak noni Bahadur Jomatia tei khoroksa nge CPM ni vice chairman Rotna Jomatia abo hai borok tini IPF tino durman khen bani kok sakha je tabo je IPF ti BJP sarkar phaimani yagolo tei thampi kamigo kwbangma develop ungkha lama rok snamjakha tei CPM 25 ta boshoro je tei hamyan ungei tei mangya aborno ব্যবস্থা khai tabo water supply kai jagai nogo je pipeline rogani bangai samung sengjagai tongo inge or jago je borok je ma hai kok samani abo blekhin saya je tui thampui je bobai para kaisa je chini Sarmegar Kumar Jomatia bai para thansa hni bo je samani abo tatal abo already borok je miago je public rok je kok sanai ba CPM ni agini je ex member ba vice chairman je kok sanai rok borok puno
Memar Kumar Jumati bai borok para thasaya already lukubo alka borok para thansu ni salai tongo to okhane or kono para thansani ba algani proshno ya or jaga kasa kupur ya khlaigai samtangrei tongo ekta ge kisu jeniago kisa kok kasakha je sini TSP ni candidate sini taku Komal Koloy je Manik Bazaro miyago bo kok narkha je Memar Kumar Jumatia boni nok thaitoi je lama tlangani mani jago je bo lamar hoya bo khoroksa ekjon mantri tutoi bo lam rohoya bo boni jagano rohor soya ni je bo miani boktita je kok samani abo already tatal abo kisuya abo lama to Memar Kumar sini sa Memar Kumar Jumatiani je jaga to already lamar hojaksi je tabo belaham kamigo je lama thangani abo already sa Memar Kumar Jumatiani je jaga to lama thangu gete kisuta je parani bisingo je priyongkha digi je lama thangani digo kisuta boni khobjal ge o jago kisu sini IPF tini leader okno bo sakha yang pitlang yaklagi yang pitlang di asuk si sau or jagar lama rohoya honi bo kuno dino saya gahai ni bangai je surangsa tini je media honi je bumnagai je Ojit Deborma je amhaike tapal kok sali je focus khai dumuni abono chung youth IPF ti top theke chung selengo aboni jawab chung ronai gahai ni bangai joto Tito hastini lukuro nang sagani musugo je amhai je surangsa tini channel je tapal kok je piri tumani abono chung already chung sajagia abono chung biriri ta khaigo surangsa ti kaham uni mano ya phango jara lit khainero ya phango tomero kaham uni mano kintu ba o telemora sabdiri sono je Ojit Deborma je surangsa tini uni media huni je bunungnagoi je samkhai tumano chung already biriri ta khaigo bo media ya bo political ni tui bo samkhai tungo abono surangsati channel ni jara tuidul tomero ang request khaine abono muthagani thung jodi muthagi angke chung surangsati ni again so chung basanai abro nugoi shring tongi malia kamini kha kosong tong kosong lukuro baithangna camera baskang phaye lukurok no tamu kubui tamu tatal sawi khana rakha haike lukurok norok no khonai na si tui thampoi kamini tong kosong lukurok tamu saka tamu phunuka tini oklui pro 3 tarigo serangsa tini media kasai pai pro sini yang pejak ma tai thampoi digi kasai pai pro borok sung pai ka ni ro tema ni ong ni lama ro ba tema bomo ni ro ba bahai ro ke tong bai him borok sung pai borok sung ko bu phurung ya mung sa ya ba borok media ba kasai pai gi sung pai la ha ingke sung bu salai jam ha tini ba tei ba keri lai ja tei ba ma lai ja ya hanai bo phurung ya sung no tei kho goi dari tei joro ro kho kasai pai le ma hor jak bai khe jak bai ke kasai pai le ma nuk jal hang ke ba bo sung jal hang ke ba boro sung ba sorkar nong pan tei ro ma ja ya mung sa ma ja ya khalai ge ma tong ja ge boi ke ba hom bai ge montri skami ni ro ba subidar ge na nei hom bai ge ke ba sung ba hai sung jak lai ke salai jal ha ma si tao no phi ma le da gu bin do hori sa ma le nai je sung no si media si phurung ge si sung no si saro phu bo media si bo thalo ke ba media hi sa phu horo ke ba ne pati ni bang guri phu inge sini parani noni Bahadur Jumatia ke bu toi thapui ni barok sa sing ya pu bo oro parani barok sa sing ya bo bu ba CPM si khai CPM membership le hi si salai to CPM member ba tabok ba CPM bu phai Congress ni bu phai BJP ni bu phai unoni ba du bu age ba CPM member phang phai kana ta asu ba si bo toi thapui ni barok sa sing ya pu boroni para borok sa sing ya pu si da gobindo hori sai to ang tei sagaro burung ya asuk rasi ang tei sagaro nong jaya koi nu phurung jak lai jaya sung asuk buri tong lai ja mani je sanai ro koi masa pa sajang nai kri koi masa phurung nai kri sung no koi khu phurung phaya bo no homa ke bo ro oi nai ke hun bo ro sung himba tini dukhono sung sarang ya ha je sung jak tong ke ba ha ke ni ro tong ba ni ro ba tei ro ba hai bu hisne ke ba sung salai jal ha ta tin dukhono ba sung salai jam bo borok kasai nai pe ba sung ba kasai nai pe ya hima sagu maya hima sagu or ba boro sini dukhono ba sak nai ba si amo hake sadi himba bo ba sung phurung tong te nai mang phurung ya bo sini apna si sung sagu bo no asa ka ani ko
sini serang satino borok salaikya politike ni bang hinggai samung tang himborok kaisa koisu social media Facebook WhatsApp YouTube sarok laimani bo mitha badi bo nole जोंले आनि बाय थांले नुगिया खबनो जे अमो खाइने रक प्रेस मिस खाइने रक बरक बानक सालाय माने बर मिथ थाबादि बोले बो पॉलिटिकनि बो करे आनि सागजरते आं नुमानि निरक तो हाया बो नुखना कहानि बांगिले आंले बनो कहामा खनुगु आ कक त्रिपुरम kana नुगु ते कासे तमस खमो सिनु सुरां साति ते कासे दंगर टीवी आले थुंस का खनुगु के निरक कासे नो माजरा खागि रमानि बोले साया बहाय के निरो प्रेस मिस 3 तारिख खाइमानि बोले अनेक आंबो साजा ग्यां थंगु आंबो सेलेंजा बहाय रनले बोले आनि आदार बाय आइका थंगु अजित और जगह कुनु पार्टी बागे फाइमानिया बो इलेक्शन रिपोर्टिंग नानि फाइमानि से आनो बरो रनाय फनानो बरो नाय सुनि फाइमानि से आनि आदार आइका आनि तै थामपनिले आनि तै थापै mang ani kuno alka jagania ang para alka ing hojagla ha para alka niya mo tei thampani bo kuno oro boni agency go kuno boni dos kroi bo sungno nok kai singkha boni tuma khai nu tuma so nung bor cha bu dunai boni bo asubadi boni oining lang tuma sung to bono to sung sa boni agency go niro basa mani niro sisaya niro bu phaimano niro bu na hagi sungadi saladi oleh ani butar aikat oleh ani aikat jotonon khomai kami wo kabangma machaya manengya keri bigra tongo nok ho kaham kere lama kaham kere kaham tei manengya kaham machumia obai kabangma no tongo kokthumni bising tei thana chal kolog romoi reporter Ojit Deborma jora thogino phunugoi phakya kami amjani kabangma kere bigra tongnai robo chubasu mankha khakwar borongni bising tei kokthumni bisingti dofani borok rok bonnugoi chubasu borikha abo harongno phungnan thangai tabok reporter Ojit Deborma tatal banok jakha pia kubui tamo tatal tamo nukjangnai jora kok sanai hne salai tonglaikhya nugnai sinai wansu kurung lukurok